Dobry wieczór. Witam Państwa wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Witam tych Państwa, którzy są tutaj na sali, tych z Państwa, którzy oglądają nas w transmisji, będą oglądać po jej zakończeniu. Warszawa Wierszy, gościnna Warszawa, Dom Literatury i Białoruś Wierszy, czytana antologia. Ważne jest dla nas, że w Warszawie Wierszy finałowym akordem jest właśnie wolne białoruskie słowo właściwie użyte, słowo przygarnięte przez wiersze, słowo w wierszu odnajdujące swoją siłę, swój oddech. Ważne jest dla nas również to, że będzie to słowo wypowiadane, że wybrzmi. Druk pozwala słowom trwać. Słowo żyje również w druku, ale pełnym głosem, na głębokim oddechu, mówi właśnie wtedy, kiedy wybrzmiewa, kiedy jest podawane z ust do ust. Wierzę w siłę wolnego słowa. Wierzę, że wolne słowo ma sprawczą moc. Przypomina o wolności, daje wolności schronienie, ale też wyzwala, uwalnia, obdarza wolnością. Również teraz, tu i teraz, ale też w przyszłości. W tym świecie, o którym słowa wiersza wiedzą pierwsze, jak ptaki. W tym świcie, o którym słowa wiersza wiedzą pierwsze, jak ptaki. Antologię otworzy Andrzej Kadanowicz. On przedstawi naszych gości, uczestników Białorusi Wierszy, a wspierać go będą Joanna Bernatowicz i Agnieszka Sowińska, ale zanim to nastąpi, to wybrzmi wiersz, który będzie rodzajem prologu i zarazem formą pożegnania. Wiersz Kawafisa, wiersz zatytułowany Itaka, wiersz dedykowany przez uczestników Białorusi Wierszy zmarłemu dzisiaj Ireneuszowi Kani. Ten wiersz przeczyta Agnieszka Sowińska. Itaka. Skoro w wędrówkę ruszasz do Itaki, chciej mocno, by twoja droga była długa, pełna przygód, pełna nowej wiedzy. Lej stryngów ani też kiklopów, gniewnego Posejdona się nie obawiaj. Tych postaci nigdy na swej drodze nie spotkasz, jeśli tylko myśl wysoka, jeśli subtelne emocje dotykać będą twego ducha i ciała. Lej stryngów ani też kiklopów, wściekłego Posejdona nie napotkasz, jeśli ich nie nosisz w sobie, w swej duszy, jeśli twa dusza przed tobą ich nie postawi. Chciej mocno, by twoja droga była długa. Niech wiele na niej będzie letnich poranków, gdy z jakim zachwytem, z jaką rozkoszą wpływać będziesz do portów, wcześniej ci nieznanych, zatrzymywać się będziesz w fenickich faktoriach, by tam kupować różne piękne towary, masę perłową, korale, bursztyny, hebany i najrozmaitsze rozkoszne pachnidła. Ile się da najwięcej rozkosznych pachnideł. Odwiedzaj liczne miasta Egiptu, aby się uczyć od mających wiedzę. Zawsze Itakę noś w swoim umyśle. Dotrzeć tam kiedyś to twe zamierzenie. Podróży jednak wcale nie przyspieszaj. Niech raczej wiele lat podróż ci zabierze, abyś jako starzec do brzegów wyspy dobił, bogaty wszystkim, co po drodze zyskał i wyzbyty nadziei na skarby Itaki. Itaka dała ci tę piękną podróż. Gdyby nie ona, nie ruszyłbyś w drogę. Ale teraz nic więcej już ci nie da. Jeśli nawet znajdziesz ją ubogą, nie zwiodła cię Itaka.
Teraz już mądry z takim doświadczeniem, już będziesz wiedział, czym naprawdę są Itaki. Szanowni Państwo, proponuję chwilę ciszy. Dziękuję bardzo. Dzisiaj tak nie słyszno. Dzisiaj kończymy wielki festiwal Warszawa Wierszy, który przez kilka tygodni trwał i dziś trwa na krakowskim przedmieście w Domu Literatury. I jednocześnie mamy wieczór białoruskiej poezji, która zabrzmi w dwóch językach wraz z polskimi tłumaczeniami w obecności wspaniałych polskich tłumaczek, ale też zabrzmią głosy nieobecnych tutaj dziś polskich tłumaczy. Jakoś w XX zawsze Białorusinów tak czasem na serio, a czasem troszeczkę ironizując nazywano nacją poetów, narodem poetów. Potem dodała się poprawniejsza forma poetów i poetek. Jakoś w każdej generacji, w każdym stuleciu najbardziej interesujące rzeczy powstawali w formie poetyckiej i najbardziej to zrobiło się widocznie w XX roku, w roku wielkich nadziei, wielkiego entuzjazmu, wielkich marszy i tysiące małych wydarzeń podziemnych w podwórkach, kiedy ludzie zbierali się obok swoich domów, klatek schadowych, w parkach, w skwerach i za mało było tylko politycznych haseł. Ludzie zapraszali muzyków z koncertami akustycznymi, nawet lektorów latającego uniwersytetu z wykładami, ale najpierw poetów. Przez poezję brzmieli jakieś najpotrzebniejsze rzeczy. Powstanie nowego białoruskiego społeczeństwa. Może poezja najpierw reaguje radośnie, boleśnie. Też poezja najpierwszą zareagowała na te represji, których chyba od czasów stalinowskich nic na tyle ciemnego i okropnego w Białorusi nie było. Przez internet, przez sieci socjalne, w podziemnych czytaniach, tam, gdzie Białorusini częściowo już są w bezpieczeństwie, ale dziesiątki, setki, tysiące ludzi wyjeżdżali w obawie przed aresztowaniem albo i po aresztowaniu, po terminie więziennym. Poeci pamiętają o tysięcy więźni politycznych, o ludzi, którzy w tajemniczych okolicznościach umierają w białoruskich więzieniach, wreszcie o dziesiątkach ludzi zabijanych podczas białoruskich protestów. Z czasem po 24 lutego w czasie tej wojny przeciwko Ukrainie na
tle zachowania marionetkowego reżimu poezja też sygnalizuje, że większość Białorusinów, prawie wszystkie, nie chcą tej wojny, popierają Ukraińców i traktują to jak różne części wspólnego, różne kręgi wspólnego piekła i wspólnego jakiegoś łańcuchu. Poetki i poeci z jednej strony protestują i te głosy są w dziwny sposób bronią ludzi bezbronnych, siłą ludzi jakby bezsilnych, słowami poezji, z piosenkami, z rymowanymi i nie hasłami napisanymi. Ludzie ubrani na biało masowo wychodzili przeciwko ubranym na czarne ludzi z karabinami i pałkami gumowymi. I nie było to rodzajem publicystyki. Wiele wspaniałych, głębokich wierszy z tego powstało. Wiersze, jakie działają też jako terapia, jak sposób podzielić się popieraniem, solidarnością, ciepłością na odległości, sposobem bycia razem, nawet podzielonymi między krajami, tam gdzie jesteśmy. Ktoś w emigracji, na uchodźstwie, ktoś w głębokim podziemiu w dzisiejszej Białorusi. Wiersze, jakie potrafią jednocześnie być szczerymi i nie zamykać oczy przed złem i okropnością, o których poeci, poetki piszą, a jednocześnie jednak może chodzi o talent, o mistrzostwo. Te słowa działają terapeutyczne. Te słowa dodają nadziei i pewnością, że wszystko skończy się tak, jak musi skończyć dla każdego kraju w tej naszej części świata. Jakoś za patosowo powiedziałem. Druga rzecz, o której chciałbym powiedzieć, podziękować tłumaczom za solidarność, za to, że są rodzajem najlepszego czytelnika. Potrafią wydobyć już w innym języku tą samą energetykę. I chciałbym, żeby kilka słów o jeszcze nieskończonym, przerwanym w połowie projekcie, ale mam nadzieję, że tak czy owak dojdzie do finału, o wielkiej antologii kobiecej poezji, poezji protestów, wielką miejsce, w której zajmuje twórczość białoruskich poetek. Powie jedna z tłumaczek i pomysłodawczyni, obecna tu i Asia Bernatowicz. Proszę o zabranie głosu. Ja chciałam dodać tylko kilka słów, ponieważ dzisiejszy wieczór to jest koncepcja czytanej antologii, wyrosła trochę na ruinach antologii, która się ostatecznie nie ukazała, ale myślę, że od ruin blisko jest do fundamentów i krótko o tym powiem. W 2020 roku po tych protestach białoruskich zrodziła się idea stworzenia takiej antologii literatury, głównie poezji, chociaż do antologii weszły też wywiady, kobiecego protestu i nie tylko białoruskiego, bo miały się znaleźć pod jedną okładką wiersze poetek z Białorusi, Ukrainy, Rosji i Polski. I książka była właściwie już gotowa do druku. Inicjatywa pochodziła od Fundacji Olgi Tokarczuk. Przygotowywana do druku książka była przez wydawnictwo Warstwy wrocławskie. I
otwierała ten tom rozmowa Olgi Tokarczuk i Swiatłany Aleksijewicz właśnie o roli kobiet i literatury jednocześnie w proteście, protestowaniu, idei protestu. Niestety tak się fatalnie złożyło dla tej książki, że była gotowa do druku w lutym 2022 roku i po wybuchu wojny autorki ukraińskie wycofały się z tego projektu i książka nigdy się nie ukazała. Natomiast była impulsem do stworzenia tłumaczeń, przekładów całkiem sporej garści białoruskich tekstów białoruskich poetek, które mam nadzieję właśnie dzisiaj usłyszymy, oczywiście nie wszystkie. Natomiast myślę, że ten pomysł, ta idea przerodzi się po prostu w antologię poezji białoruskiego protestu prędzej czy później i no już trochę tych tłumaczeń mamy, będą powstawały następne, chociaż oczywiście szkoda tego projektu, ale cieszę się, że możemy go dzisiaj o nim powiedzieć i przeczytać kilka z niego wierszy. Oddaję głos Andrzejowi i proszę go o też przedstawienie, zaproszenie na scenę dzisiejszych naszych gości, białoruskich poetów. Jeden siedzi obok mnie już, jest też w jednym prowadzącym i poetą. A ja zapraszam jako pierwszą na tą scenę Nastę Kudasowa, jeden z najbardziej lubianych w Białorusi poetek, przedstawicielką klasycznego jej nurtu, poetka, która robi ze słowem, z rytmem, z rymami to, co chce, no i reaguje na każde wyzwanie czasu. Autorka chyba już 7 poetyckich książek. 2 ostatnie po prostu wczoraj, przedwczoraj w ciągu festiwalu intelektualnej książki Pradmowa w Warszawie przedstawiała białoruskim i polskim też czytelnikom w Warszawie. Nasta Kudasowa. Dziękuję. Dziękuję, Andrzej. Tak? Dobra. Мне вельмі прыемна, што я тут сёння. Я ўжо больш за год у Польшчы, і мне насамрэч складана інтэгравацца, і таму такія запрашэнні вельмі грэюць душу, і я адчуваю, што я тут, в прынцыпе, jak дома ў пэўным сэнсе. Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jestem w Polsce już od ponad roku i trudno mi jest się zintegrować, dlatego takie zaproszenia i takie spotkania odbieram jako bardzo, bardzo serdeczne i czuję się tutaj jak w domu. Dziękuję. A ja dodam, że razem z Nastą będzie polskie tłumaczenie czytać Agnieszka Sawińska i to będą polskie tłumaczenie zrobione przez Tomasza Mroza. Я хацела па хрумскіх абшарах ісці сабе ў восень, але тут мой народ штодня разбіваецца вобзем. Chciałabym szeleszczącą krainą sobie iść ku jesieni, ale tu mój naród codziennie leży pobity na ziemi. Мы любілі замкнуцца дома, каб не чуць выццё курапатаў. Мы не верылі ў 37 і да нас пагрукаў 20. Гэта вусціш з апрэлым лісцем набіваецца ў торбы целаў. Я б хацела прачнуцца, выйсці, выплыць, вылецець я б хацела. Мы не верылі ў 37, не глядзелі ў твар курапатам. Мы, стаіўшыся, спалі дома, і да нас пагрукаў 20. Zamykaliśmy drzwi, chcąc uciec od świata, żeby nie słyszeć zwycia w kuropatach. Nie wierzyliśmy w 37, teraz 20 do drzwi naszych dudni. Ten strach z butwiałymi liśćmi napełnia pokrowiec ciała. Chciałabym się przebudzić, oczyścić, wypłynąć, wylecieć bym chciała.
Nie wierzyliśmy w 37, nie patrzyliśmy w twarz kuropatów, spaliśmy w domach, uciekaliśmy światu, teraz 20 do drzwi naszych dudni. Дякую. Скажу, што Курапаты гэта месца масавых расстрэлаў пад Мінскам, дзе ў 37-м вялікая колькасць беларускай інтэлігенцыі, у тым ліку паэтаў, была расстраляная. Dodam, że Kuropaty to miejsce straceń pod Mińskiem, miejsce, w którym w 1937 roku masowo rozstrzeliwano przedstawicieli białoruskiej inteligencji. Верш называецца «Пакроў». Насамрэч, вершы гэтага перыяду складаюцца часта з такіх маленькіх дэталяў. Восенню 20-го года мне сяброўка з Мінска патэлефанавала і кажа: ведаеш, пасля гэтых пратэстаў у прынцыпе на раніцу ідзеш на працу, і ўсё як быццам бы як заўсёды, толькі такая нязвыклая цішыня ў горадзе, і бачыш, як гэтыя машыны змываюць з асфальта кроў. Wiersze czasami składają się z takich detali. Na przykład w 2020 roku zadzwoniła do mnie przyjaciółka i powiedziała, wiesz, to był czas oczywiście tych protestów, i powiedziała, wiesz, niby jest tak zwyczajnie, siedzę w pracy, ale w mieście panuje taka cisza i słychać tylko te maszyny, które zmywają krew z asfaltu. Пакроў прысвячаецца Лізе Строцавай. Дарагая нябесная маці, прыйдзі, святая, расцялі над гэтай цемраю свой пакроў. Мы раней так любілі восень, цяпер змятаем за бястрыжага лісця сходнікаў свежую кроў. Дарагая, пачуй, мо ты ведаеш, дзе згубіўся той, хто нам абяцаў быў, мне помста і я аддам. Хай прачнецца ўжо, хай зірне з крышталёвай высі у растаптаныя твары зямных беларускіх мам. Дарагая небесная, вось мы крычым, жывыя, расцялі ж нам пакроў, заступіся за нашых дзяцей. Ноч стаіць за плячом, ноч бядой у патыліцу вые, дворнік раніцай свежы адчай па асфальце мяце. Pokrow, Lizie Strocewej. Najdroższa Matko Niebieska, przybądź, najświętsza, swój welon roztocz nad tą ciemnością. Wcześniej tak lubiliśmy jesienność drzew, teraz sprzątamy, zamiast rudych liści z chodników świeżą krew. Najdroższa, usłysz, może ty wiesz, gdzie zaginął ten, który nam obiecał, do mnie należy pomsta, ja wymierzę zapłatę? Niech się przebudzi, niech spojrzy z kryształowych wysokości w stratowane twarze ziemskich, białoruskich matek. Najdroższa, niebieska, to my, krzyczymy, żywi. Roztocz nad nami welon, wstaw się za nasze dzieci. Noc czai się za nami, noc złowrogo dyszy w potylicę. Stróż o świcie świeżą rozpacz zamiata z ulicy. Dziękuję. Прачынайся, вандроўная, бачыш, дзе мы захраслі. Тут сканалі ад роспачы Кафка, Орвел, Хакслі. Тут не ведаюць дна і ўсе разам лятуць у прадонне. Тут па міні-армагедоне ў кожным раёне. Прачынайся, псіхея, вандроўніца, пойдзем на шпацыр. Тут любілі маўчаць, і цяпер тут не дакрычацца. Так што пойдзем гуляць, загартуем на вуліцах голас. Хутка прыйдзе зіма, забінтуе ўсіх нас, загоіць. Хутка выпадзе снег, такі белы, такі харошы. Снег мацнейшы і большы за чорных акрэсцінскіх вошай. Снег пасцелі нам шлях, і жыццё распачнецца нанова. I rozsyplюцца turmy, i poświatleją głowy. Obudź się, wędrowna, gdzie utkwiliśmy, zobaczysz? Tu Kafka, Orwell i Huxley umarli z rozpaczy. Tu wszyscy lecą w przepaść, nie znając dna ani granicy. Tu minie Armagedon jest w każdej dzielnicy. Obudź się, psychę, wędrownico, pójdziemy na spacer. Tu lubili milczeć i teraz też wołać nie ma po co. Będziemy więc spacerować, zahartujemy głos na ulicach. Szybko przyjdzie zima, zabandażuje nas, zagoi. Szybko spadnie śnieg, pięknem i bielą na suwinie. Śnieg potężniejszy i wspanialszy od czarnych wszy w Okrestinie. Śnieg wytyczy nam drogę i życie rozpocznie się od nowa i rozpadną się mury więzień i blask spłynie na głowy. Dziękuję. Następny wiersz прысвячаецца маёй сяброўцы Тані Гацуры. Яна трапіла ў турму і я ведала, што лісты ўсё адно не даходзяць да турм, таму вырашыла напісаць для яе верш. І прагучыць занадта пафасна, напэўна. Але напраўду ў той дзень, калі я дапісала гэты верш і апублікавала яго ў Фейсбуку, гэта была вясна,
раптам грымнуў гром, гэта была першая навальніца весенняя, яна пачалася вот акурат у той момант, калі гэты верш адбыўся, і праз некалькі гадзін вечарам Таню выпусцілі пад падпіску, ну што здаралася рэдка, бо як бы ну не кожнага выпускалі пасля допытаў, і гэта было для мяне такім знакам сапраўднага цуду. Wiersz, który przeczytam, poświęcony jest, zadedykowany jest mojej przyjaciółce Tani Hacurze, która wtedy, gdy go pisałam, siedziała w więzieniu. Wiedziałam, że listy do więzienia nie dochodzą, więc pomyślałam, że napiszę wiersz i może zabrzmi to trochę patetycznie. Była to wiosna i dokładnie w momencie, kiedy napisałam ten wiersz i opublikowałam go na Facebooku, usłyszałam huk grzmotu. I tego samego dnia, bo to była pierwsza wiosenna burza, i tego samego dnia wieczorem Tacjanę wypuścili z więzienia. Musiała podpisać oświadczenie o tym, że będzie milczeć i nie może wyjechać z kraju, ale to się bardzo rzadko zdarza. I tak się właśnie zdarzyło. Верш для Тані. Хай дзічэе вясна, хай лютуюць бязродныя чэрці, хай спадаюць у шэрую твань кураняты мімоз. Застаецца жыццё у кожнай ране, якую не сцерці. Нам балюча, а значыць, мы ёсць. Мы жывыя, мы моц. Бо не ў хісткай раскошы палацаў, ні ў трэндах густоўных, ні ў сланоў на плячах, ні на спінах старых чарапах. Свет заўсёды трымаўся на тых, каму не ўсё роўна. Хто за праўду і волю ўставаў, перакрочыўшы страх. Бо заўжды застаецца жыццё. Бо сказаў нам, не бойся. Той, хто зноў уваскрэсне вясной, як бы свет не дзічэў. Нам балюча, а значыць, мы ёсць. Мы расцём, мы калоссе. Гэта з нас найдыхтоўнейшы хлеб сабе Господ пячэ. Wiersz dla Tani. Niech dziczeje wiosna, niech się srożą czarty, niech upadną w szare bagno kurczęta mimos, zostaje życie w każdej ranie otwartej. Czujemy ból, więc jesteśmy, żyjemy. My siła, bo nie w płynnym luksusie pałaców, nie w trendach, które bledną, nie na grzbietach słoni, nie na skorupach starych żółwi. Świat zawsze opierał się na tych, którym nie jest wszystko jedno, którzy bronili prawdy, wolności i nie bali się mówić. Bo zawsze zostaje życie, bo ten, który mimo zliczenia świata zmartwychwstanie wiosną, nie lękaj się do nas rzecze. Czujemy ból, więc jesteśmy, rośniemy. My, olbrzymy, to z nas najpożywniejszy chleb Pan dla siebie piecze. Дзякуй. Паглядзі, колькі жыццяў вандруе ва мне. Паглядзі, як сусветы гараць унутры асалодай нясцерпнай. Гэта я выкшталцоны алень. Я раз'юшаны дзік. Гэта я сплю на ладажскім беразе ўсцешанай нерпай. Паглядзі, паглядзі, я ў кедры сібірскім арэх. Я касматы кокос, грэю брушка ў спякотлівай гане. Гэта я панад гаем удмурскім шапчу ін маре, і да поўначы любай нясу недасяжнае ззянне. А туды, дзе накручвае жнівень, палям бегудзі, дзе буслы над радзімай маёй плач хаваюць старанна, дзе застылі маўчання і вусціш. Туды не глядзі, tam odkryte rana. Popatrz, ile istnień idzie przeze mnie. Popatrz, wszechświaty nieznośną rozkoszą płoną jak ogień. To ja, wymuskany jeleń. To ja, rozjuszony dzik. To ja, radosna nerpa, śpię na brzegu Ładogi. Ja, kosmaty kokos w ganie, grzeje brzuch w słońca żarze. Popatrz, popatrz, to cedr syberyjski, na nim ja, orzech. To ja ponad gajem udmurckim szepczę i marzę i na każdą z północy zaniosę niedosięgłą zorzę. A tam, gdzie sierpień przynosi jesieni zapach, gdzie nad moim krajem słychać stłumiony płacz bociana, gdzie zastygłe milczenie i strach, tam nie patrz, tam otwarta rana. Дзякую. Яшчэ адзін верш. Ён называецца «Маналог лекара дрэваў» і прысвячаецца Сцяпану Латыпаву, палітычнаму вязню. Гэта такі для беларусаў знакаміты герой. І верш я гэта напісала падчас таго, як сачыла за судовым працэсам над ім, дзе ён спрабаваў скончыць жыццё самагубствам, але, дзякуй Богу, яго ўратавалі. Цікавая дэталь просто, што Сцяпан у звычайным жыцці быў арбарыстам, то бок чалавекам, які лекуе дрэвы. І з гэтага паўстала назва і вобраз верша. Ostatni wiersz, który przeczytam, monolog lekarza drzew, zadedykowany jest Sciapanowi Łatypowowi.
więźniowi politycznemu, człowiekowi znanemu na Białorusi, bohaterowi protestów. Napisałam go śledząc proces sądowy, podczas którego Stepan Łatypał próbował popełnić samobójstwo, co mu się nie udało. I zwróciłam uwagę na pewien zaskakujący fakt, że z zawodu Stepan Łatypał jest arboretą, czyli lekarzem drzew. I stąd pomysł na ten wiersz i jego tytuł. Золотую сосну не поставишь у мох на колени. Яна пойдзе за сонцам на дыбачках, дзе б не расла. Калі б вы былі дрэвамі, вам бы хапіла сумлення. Калі б вы былі дрэвамі, вы б не змаглі без святла. Вы б не выраслі ў хлусаў ганебных, звыродлівых катаў, што бягуць баязліва на кожны бязглузды загад. Калі б вы былі дрэвамі, вы б не забіліся ў статак. Вы б маглі звацца годна, як пушча, дуброва ці сад. Дрэва дбае аб дрэўным сваім, не цураецца лекаў, разумее, як важна гаіць і лісцё, і душу. Чалавек адзін здольны згнаіць у сабе чалавека і працягваць няісным галлём выдаваць нейкі шум. Каб вы толькі адчулі, як цёпла ў нябёснай спарудзе, калі грак грачанятак гадуе ў цябе на плячы. Але вы невылечныя. Не, вам, безгнёздыя людзі, я не здольны дапамагчы. Monolog lekarza drzew. Złotej sosny nie zmusisz do pokornego klęczenia, na palcach wespnie się ku słońcu, choć nie będzie łatwo. Gdybyście byli drzewami, starczyłoby wam sumienia. Gdybyście byli drzewami, nie moglibyście bez światła. Nie wyroślibyście na kłamców i katów biegłych w zdradzie, którzy każdy rozkaz bezmyślnie powtarzają jak chór. Gdybyście byli drzewami, nie gnietlibyście się w stadzie i moglibyście nazywać się dumnie jak Puszcza, Dąbrowa czy Bór. Drzewo dba o swoją drzewość. Nie brzydzi się lekarstw, że trzeba leczyć i liście i duszę rozumie. Tylko człowiek jest w stanie zgnoić w sobie człowieka i cieniem suchych konarów wciąż jeszcze jakby szumieć. Gdybyście tylko poczuli, jak ciepło w niebieskim domostwie, gdzie gawron pisklęta pod skrzydłem ochrania, ale was nie da się wyleczyć. O nie, wam, ludziom bez gniazd, pomóc nie jestem w stanie. Dziękuję. Dodam, że ostatni czas Nasta wraz z jej dziećmi, z synem i córką, z mężem mieszka w Gdyni. Zapraszam na scenę poetka, tłumaczka poezji Julia Timofejewa. Julia jest też fotografka i jej zdjęcia też ważne źródło informacji o dzisiejszej Białorusi, o Mińsku czasu protestów. Julia w języku angielskim napisała miński codziennik, najpierw po angielsku w kilka krajów na różnych językach to było wydane, a zaraz on wrócił na Białoruś i do Białorusinów, gdzie jesteśmy. Julia przedwczoraj tu na Przedmowie prezentowała białoruskie wydanie tego codziennika. Julia jest autorką 4 białoruskojęzycznych książek, nie licząc liczne tłumaczenia na różne języki, które w różnych krajach wychodzą. Julia dostaje ważne nagrody za swoje prace, poetki i tłumaczki. Julia jest znana w Polsce, dlatego że ukazała się książka w Lublinie w warsztatach kultury w tłumaczeniach Bogdana Zadury i te tłumaczenia zabrzmią równoległe z oryginałami, ale też tłumaczenie Anety Камінскай. Добрый вечер. Дякую вялікі за запрашэнне. Мяне вельмі цешыць, што польская публіка цікавіцца беларускай паэзіяй. Dobry wieczór, bardzo dziękuję za zaproszenie i cieszę się, że polska publiczność interesuje się białoruską poezją. Дзякуй. І пачну я з верша 2020 года. Верш, які быў напісаны яшчэ да пратэстаў, але ў якім мы ўжо адчувалі, што штосьці страшнае на нас насоўваецца.
Zacznę od wiersza napisanego w 2020 roku, napisanego jeszcze przed protestami, ale czuliśmy już wtedy, że nadchodzi coś strasznego. Камень страху. Мне страшно. Я ўрэшце дома. Я атрымала ў спадчыну свой страх, сямейную рэліквію, каштоўны камень, які перадаецца ад пакалення да пакалення. Наш круглы радавы валун, некалі скрадзены з панскага поля. Камень не мае рота, не здольны ні крыкнуць, ні сказаць. Ён бяспамятны, заўжды ў зародку, ўсё, што ён умее, марудна і няўмольна расці. Мы кормім камень па чарзе, праз доўгую пупавіну роду, прабабулі, прадзядулі, дзядулі, бабулі, маці з бацькам. А вось і я вырасла, цяпер мая чарга. Правілы догляду простыя. Спачатку ты носіш камень на сэрцы. Ён п'е твою кроў і смокча жыццёвыя сокі, камень адвучыць цябе дыхаць на поўныя грудзі. Потым дай камень узняцца вышэй, зручна захраснуць у горле, цадзіць твае словы, камень адвучыць цябе гаварыць тое, што хочаш. І вось страх выбіраецца вонкі, абіваецца каменнай пупавінай вакол шыі, вешаецца табе на грудзі твая вечная процівага. Ах, якая прыгажосць! Гэта у вас ад бабулі? Так. Вы ж толькі яго беражыце? Абавязкова. Po polsku tłumaczenie Aniety Kamińskiej i Bogdana Zadury przeczyta Joanna Barnatowicz. Kamień strachu. Boję się. W końcu jestem w domu. Dostałam w spadku swój strach, relikwię rodzinną, kamień szlachetny, który przekazuje się z pokolenia na pokolenie. Nasz okrągły, rodowy otoczak, ukradziony kiedyś z pańskiego pola. Kamień nie ma ust, nie może ani krzyknąć, ani nic powiedzieć. To wieczny embrion bez pamięci. Wszystko, co umie, to nieśpiesznie i nieubłaganie rosnąć. Karmimy kamień po kolei, przez długą pępowinę rodu. Prababcie i pradziadkowie, dziadkowie i babcie, matka z ojcem. A potem i ja dorosłam. Teraz moja kolej. Zasady opieki są proste. Najpierw nosisz kamień na sercu, on pije twoją krew i wysysa życiodajne soki. Kamień oduczy cię oddychania pełną piersią. Potem daj kamieniowi podnieść się wyżej, wygodnie ugrzęznąć w gardle i cedzić twoje słowa. Kamień oduczy cię mówienia tego, co chcesz. I oto strach wychodzi na zewnątrz, owija się kamienną pępowiną wokół szyi, wiesza ci się na piersi, twoja stała przeciwwaga. Ach, jaki piękny! To od babci? Tak, niech go pani strzeże. Oczywiście. Наступным вершам я таксама працягну такую сямейную тэму. Моя сям'я паходзіць з поўдня Беларусі, на самай мяжы з Украінай. Гэта людзі, якія жылі ў некалькіх вёсках у радыусе 20 кіламетраў, і толькі катастрофы і войны маглі прымусіць іх сарвацца са сваіх месцаў. І адной з такіх катастрофаў была Czarnobylska. Następny wiersz związany jest też z moją historią rodzinną. Moja rodzina pochodzi z południa Białorusi, ze wsi. I to są ludzie położone w promieniu 20 kilometrów od elektrowni w Czarnobylu. I to są ludzie, których naprawdę tylko katastrofa mogłaby wyrwać z miejsca ich urodzenia. I to czarnobylska katastrofa? I oczywiście mam na myśli katastrofę elektrowni w Czarnobylu. I wiersz nazywa się 1986. Wiersz pod tytułem 1986. Мы не смогли забрать вас с собою, бязногія нашы дамы. Не смогли узваліць вас на плечы і вынесці на сабе свежаўзараныя гароды, могілкі. Мы не здолелі выкапаць з карэннем вашы крыжы і перасадзіць іх у чыстую глебу. Яблыневыя сады, стуліўшы беларужовыя павекі, вы замоўклі з надзеяй, чакаючы на наша вяртанне, і калі цэзіем аплодненыя, чырванню наліліся вашы завязі, толькі здзічэлыя згаладалыя кошкі па зорках вярнуліся назад, але яблыка ў вашых яны ўсё роўна не елі. Яблыкі ападалі, гнілі, крыжы высыхалі без нашых слёз, гароды заблытваліся ў пустазеллі і заміралі.
а наши дамы старели. Дамы губляли от гора розум и память, чужие люди вырвали с веками дошки подлоги, зняли со стен пыльные диваны с паулинами, скрали все наши хворые речи, які ніхто не мог вылечить, речи, якія самі маўчалі пра сваю хваробу, речи, без якіх нашы дамы зморшчыліся і шчаўрэлі. Праз много гадоў мы вярнуліся ў госці, і толькі могілкавыя крыжы памахалі нам вышываным ашмоццем старых рушнікоў. Ні дамы, ні гароды, ні яблыні нас не прызналі. І як не ўпрошвалі нашы добрыя продкі са сваіх свежапрыбраных магіл. Ні дамы, ні гароды, ні яблыні нам нічога nie darowali. Nie zdołaliśmy zabrać was z sobą, beznogie nasze domy. Nie zdołaliśmy wziąć was na plecy i wynieść na sobie świeżo zaorane ogrody. Cmentarzu, nie zdołaliśmy wykopać twoich krzyży i przesadzić ich w czystą glebę. Jabłoniowe sady, zamknąwszy biało-różowe powieki, ucichłyście, z nadzieją czekając na nasz powrót. I kiedy zapłodnione cezem, czerwienią napełniły się wasze zawiązki, tylko zdziczałe i zgłodniałe koty po gwiazdach do was wróciły, ale waszych jabłek mimo wszystko nie jadły. Jabłka opadały i gniły, krzyże wysychały bez naszych łez, ogrody zarastały chwastami i cichły, a nasze domy się starzały. Domy traciły z żalu rozum i pamięć, obcy ludzie wyrwali z gwoździami deski podłogi, pozdejmowali ze ścian zakurzone kilimy z pawiami, ukradli i wynieśli wszystkie nasze chore rzeczy, których nikt nie mógł wyleczyć, rzeczy, które same milczały o swojej chorobie, rzeczy, bez których nasze domy przestały być domem. I kiedy po wielu latach przyjechaliśmy w odwiedziny, tylko cmentarne krzyże pomachały nam haftowaną osnową starych ręczników. Ani domy, ani ogrody, ani jabłonie nie poznały nas. I jakby nie prosili nasi dobrzy przodkowie ze świeżo posprzątanych grobów, ani domy, ani ogrody, ani jabłonie niczego nam nie wybaczyły. Голас месца, адкуль мы ідзем, мацнейшы за нас. Ён скача, праз нашы сагнутыя цяжкай дарогаю плечы нясецца наперад. Ён гучна расказвае ўсім, каго сустракае, хто мы, якімі былі там, адкуль мы ідзем. Голас месца, адкуль мы бяжым, не ўмее дрыжаць. Ён гаворыць упэўнена, звонка, ён сцвярджае, ён выкрывае, ён б'е праўдай па нашых самых балючых месцах. Ён ведае ўсё пра нас. Ён усё раскажа, нідзе, не знайти нам схову ад голасу месца, адкуль мы бяжым. Жвір і пясок, на якім мы выраслі, не вытрасці з-пад уласнай скуры, не заглушыць іх скрыгат. Голас месца ў сабе не адужаць. Głos miejsca, skąd idziemy, jest mocniejszy od nas. Przeskakuje przez nasze zgiętą, ciężką drogą plecy i niesie się naprzód. Głośno opowiada wszystkim, kogo spotyka, kim jesteśmy i jacy byliśmy tam, skąd idziemy. Głos miejsca, skąd biegniemy, nie umie drżeć. Mówi pewnie, dźwięcznie, stwierdza, obnaża, bije prawdą po naszych najbardziej bolesnych miejscach. Wie o nas wszystko, wszystko opowie. Nigdzie nie znajdziemy schronienia przed głosem miejsca, skąd biegniemy. Żwiru i piasku, na którym wyrośliśmy, nie da się wytrząść spod własnej skóry, nie da się zagłuszyć ich zgrzytu. Głos miejsca w sobie, głosu miejsca w sobie nie pokonasz. Дзякую. Гэта ўсё вершы былі ў перакладах пасля камня страху пераклада Богдана Задуры. І далей таксама будуць вершы Богдана Задуры. Oprócz wiersza pierwszego Kamień strachu, wszystkie w przekładzie Bogdana Zadury. Наступны верш, які я хочу прачытаць, ён таксама гаворыць на тую тэму, якую закранула Наста у сваёй паэзіі. Następny wiersz, który chcę przeczytać, też dotyczy tematu, o którym wspomniała Nasta. Цяпер у Беларусі амаль 1500 толькі афіцыйна прызнаных палітвязняў і неафіцыйна будзе па 2000, і яны сядзяць у турмах, і адзіная радасць, якую мы можам ім прынесці, гэта пісаць лісты.
W więzieniach białoruskich przebywa obecnie według oficjalnych danych 1500 więźniów politycznych, przy czym nieoficjalnie na pewno jest ich więcej, może gdzieś około 2000. Jedyna radość, która spotyka ich na co dzień, to dostawanie listów. І я пачала пісаць лісты яшчэ пачатку 2021 года, але калі пасадзілі ў турму майго брата, ягоную жонку, іх сяброў, яны музыкі і трапілі ў турму за тое, што гралі на пратэстах, я натуральна пачала пісаць, гэта крыху іншае, пісаць родным людзям. Верш натхнёны гэтым досведам. Zaczęłam pisać listy do więźniów politycznych już w 2021 roku, ale później trafił do więzienia mój brat, jego żona i ich przyjaciele za to, że oni są muzykami i podczas protestów brali udział i w pewnym sensie jakby przygotowywali oprawę dźwiękową tych protestów. Za to trafili do więzienia i wtedy też dotarło do mnie, że to jest jednak trochę coś innego pisać listy do tak bliskich ludzi, do rodziny. Листы. Я буду читать первую, сейчас тебе пишу. Ты пишешь? Я пишу. Про золото на овальных пальцах акаций, про шизые спины руинных яшчарак, про барсучынае кешканне ў сутонні, пра дзятла ранішнія рытуалы, пра тое, як асеннія пчолы гудуць на астачу над карункавай квеценню дрэва, чыё імя, хоць і жывем мы паблізу, я не ведаю. Пра тое, як сыходзяць хваробы, пра тое, як вяртаюцца сілы, пра тое, як з намі ўсё будзе добра. Але пра тое, як гадавое кольца сціскае горла, пра тое, як цяжка дыхаецца ў лядоўні слёз, пра тое, як усмешка даўно цвіла і зморшчылася ягадай чорнай, я не пішу. Ліст у турму мусіць нагадваць замову або малітву. Няхай з намі ўсё будзе добра. Listy. Pierwszy. Piszesz? Piszę. O złocie na owalnych palcach akacji, o niebieskawych grzbietach jaszczurek wśród ruin, o szczekaniu borsuka o zmierzchu, o porannych rytuałach dzięcioła, o tym, jak jesienne pszczoły brzęczą na koniec nad koronkowymi kwiatami drzewa, którego nazwy, chociaż mieszkamy w pobliżu, nie znam. O tym, jak znikają choroby, o tym, jak wracają siły, o tym, jak z nami wszystko będzie dobrze. Ale o tym, jak pierścień lat ściska gardło, o tym, jak ciężko jest oddychać w lodowni łez, o tym, jak uśmiech dawno wyblakł i skurczył się niby czarna jagoda. Nie, nie piszę. List do więzienia powinien przypominać zamówienie albo modlitwę. Niechaj z nami wszystko będzie dobrze. Па белай спінцы, нібыта далёка пакінутую кошку, я гладжу канверт і клею марку, надзяляючы яго душой стракатай. Душой каровы, душой ваўка, душой кларнета, душой Маргарэты Шута-Ліхоцкі, аўстрыйскай архітэктаркі, якая распрацавала выгляд сучаснай кухні, адседзела ў нацысцкія часы, бо камуністка, і ў 103 гады амаль памерла ад грыпу. Мае канверты з душой за 1 еўра змяшчаецца няшмат. Паштоўка з днём нараджэння ці ліст, яшчэ адна паштоўка чыстая, зваротны канверт з душою бульбы, з беларускай душой. На вагах 19 грам і хопіць. Болей яму не вынесці. Насамрэч, усе мы так мала можам. Але загадка, якая мяне хвалюе, там іх спаляць ці выкінуць, спаляць ці выкінуць, а можа парэжуць шрэдэрам паштоўкі з коцікамі, аркушы спісаныя, канверты з бульбай, з кларнетам і з ваўком, і толькі усмешка камуністкі Маргарэты плесне на міг і знікне ў моры смецця, бо коцікі не ўмеюць плаваць. Drugi. Po białym grzbiecie, niby daleko zostawionego kota, gładzę kopertę i przyklejam znaczek, obdarowując ją duszą pstrokatą, duszą krowy, duszą wilka, duszą klarnetu, duszą Margarety Schutte-Lichockiej, austriackiej architektki, która zaprojektowała nowoczesną kuchnię. Siedziała w czasach nazistowskich, ponieważ była komunistką, a w wieku 103 lat prawie zmarła na grypę. W moich kopertach z duszą za 1 euro jest niewiele. Urodzinowa kartka czy list, jeszcze inna pocztówka pusta, zwrotna koperta z duszą ziemniaka, z białoruską duszą. Na wadze 19 gramów i wystarczy. Więcej ona nie uniesie.
W rzeczy samej my wszyscy możemy bardzo mało, ale jedna zagadka mnie niepokoi. Tam je spalą czy wyrzucą? Spalą czy wyrzucą? A może wrzucą do niszczarki? Pocztówki z kotkami, zapisane kartki, koperty z ziemniakiem, z klarnetem, z wilkiem i tylko uśmiech komunistki Margaretę błyśnie na chwilę i zniknie w morzu śmieci, bo koty nie umieją pływać. І пишучи листи, ти не розумієш, як осторожно треба поводитися з мовою. Pisząc listy, dociera do ciebie, jak ostrożnie należy obchodzić się z językiem. І знаходиш її на межі. Znajdujesz granice dla tego języka. Мова турма. Мова турма, у якую нас пасадзілі за нежаданне і няздольнасцю вабраць у сябе ўсё. Мы прагнем межаў і сценаў, калючага дроту радкоў, каб, кідаючыся на іх, у спробе вырвацца, адчуць сябе жывымі. Мы трапляем у мову малымі і не памятаем іншага жыцця, акрамя турэмнага, іншага неба, акрамя закратаванага, іншай ежы, акрамя постнай поліўкі, пустых штодзённых размоў. Ніхто не пытаўся ў нас, ці хочам мы нараджацца, ніхто не пытаўся ў нас, ці хочам мы гаварыць. Памяць трымае нас тут. І адзіны шлях адсюль забыццё, але за межамі мовы, кайнава самота, бо забыццё — гэта забойства, адзін з страшнейшых, з самых непамысных грахоў, уцячы па сваёй волі, з палону мовы. Вызваліцца, замоўкнуць, адчуць, як уздымаюцца магутныя грудзі сусвету, і ў яго разняволеным шуме не знайсці ніякага сэнсу. W przykładzie Anety Kamińskiej. Język to więzienie. Język to więzienie, do którego nas wsadzono za niechęć, za nieumiejętność wchłaniania w siebie wszystkiego. Pragniemy granic i murów i drutu kolczastego wersów, żebyśmy rzucając się na nie w próbie ucieczki czuli się żywi. Wpadamy w język jako dzieci i nie pamiętamy innego życia niż więzienne, innego nieba niż zakratowane, innego jedzenia niż cienka zupa pustych codziennych rozmów. Nikt nas nie pytał, czy chcemy się rodzić, nikt nas nie pytał, czy chcemy mówić. Pamięć trzyma nas tutaj i jedyna droga stąd to zapomnienie. Ale poza granicami języka jest samotność Kaina, bo zapomnienie to zabójstwo. Jeden z najstraszniejszych, z najbardziej niewyobrażalnych grzechów to uciec z własnej woli, z niewoli języka, uwolnić się, zamilknąć, poczuć, jak unoszą się potężne piersi wszechświata i w jego naturalnym hałasie nie znaleźć żadnego sensu. Цела паэта. Цела паэта належыць яго радзіме. Абяздоленая зямля прамаўляе ротам паэта, вочы паэта бачаць несправядлівасць пакутаў, а вушы чуюць крыкі нявіннай ахвяры. Валасы паэта становяцца дуба, ногі паэта прарастаюць дубамі, а далоні паэта сціскаюцца ў кулакі, і ў яго жылах закіпае кроў. Як можна дапусціць столькі гора? Бясспрэчна. Цела паэта належыць яго радзіме. Хіба ўмее радзіма нешта сказаць без яго? Радзіма, а ці трэба табе маё цела, цела паэткі? У мяне такая ж гарачая кроў, рукі і ногі, вочы мае бачаць шмат і вушы чуюць, і мой рот не меншы за рот паэта. Маўчыш? Адварочваешся? Думаеш, ты такая, як я? Ты не хочаш быць моцнай, радзіма, я ўгадала? Ты хочаш, каб паэт сказаў за цябе, каб шкадаваў цябе, каб выціраў табе слёзы і ўсім пяяў, як ты пакутуеш, якая ты малайчына. Праўда, радзіма? Але ты мяне не слухаеш. Ты зноў скардзішся свайму паэту. Цела паэткі табе не патрэбна, і я забіраю яго сабе. Ciało poety należy do miejsca, gdzie się urodził. Pokrzywdzona ziemia mówi ustami poety, oczy poety widzą niesprawiedliwość nędzy, a uszy słyszą krzyki niewinnej ofiary. Włosy poety stają dęba, nogi poety kiełkują dębami, dłonie poety zaciskają się w pięści i w jego żyłach zaczyna wrzeć krew. Jak można dopuścić tyle smutku? Niewątpliwie, ciało poety należy do miejsca, gdzie się urodził. Czy ziemia, gdzie się urodził, umie coś powiedzieć bez niego? Ziemio urodzenia, a czy potrzebne ci jest moje ciało, ciało poetki? Mam taką gorącą krew, ręce i nogi, moje oczy widzą mnóstwo i uszy słyszą, a moje usta nie są mniejsze od ust poety. Milczysz? Odwracasz się?
Bo myślisz, że jesteś taka jak ja? Nie chcesz być silna, ziemio? Zgadłam? Chcesz, żeby poeta mówił za ciebie, żeby ciebie żałował, żeby ocierał ci łzy i wszystkim śpiewał, jak ty cierpisz i jaka jesteś pracowita? Prawda, ojczyzno? Ale ty mnie nie słuchasz. Znowu skarżysz się swemu poecie. Ciało poetki nie jest ci potrzebne i ja zabieram je sobie. І апошні вірш. Адмоўнасць. Тая мова, на якой я магу гаварыць, гэта не мая мова. А тая, на якой хачу гаварыць, не ўкладаецца ў словы, якія я ведаю, не змяшчае вобразы, якія я бачу. Для маёй мовы няма слоўнікаў. Для яе не сфармулявана правілаў. Гэта мова для чытання самой сабе, мова для чытання з памылкамі, бо праверыць няма каму. Пісаць на ёй я не змагу ніколі. Калі ты чытаеш гэты верш, ty nie mój czytacz. Odmowność. Ten język, którym mogę mówić, to nie mój język, a ten, którym chcę mówić, nie układa się w słowa, które znam, nie zawiera obrazów, które widzę. Dla mojego języka nie ma słowników, dla niego nie sformułowano reguł. To język do czytania o sobie, język do czytania z błędami, bo nie ma komu sprawdzić. Pisać nim nie zdołam nigdy. Kiedy czytasz ten wiersz, nie jesteś moim czytelnikiem. Dziękuję. Za chwilkę na tej scenie zabrzmi jeden z najbardziej rozpoznawalnych głosów w Białorusi, poetyckich głosów. Możliwe najbardziej znany rosyjskojęzyczny poeta współczesnej Białorusi, ale dziwne to rosyjskojęzyczne czytania bywają coraz częściej. Dmitrij Strocow czyta zamiast oryginałów ukraińskie albo białoruskie tłumaczenie jego teksty. Zobaczymy, co będzie robił za chwilkę. Dmitrij Strocow wirtuozyjny poeta, który w pewnym momencie wynalazł swój gatunek poetycki, zaczął pisać poetyckie reportaże, albo jakiś taki rodzaj poezji dokumentalną, reagując na przemoc, na gwałt, na wojnę, na agresję, na represje w 2008, pisząc o rosyjskich turystów w czołgach na terytorium Gruzji, a w 2014 popierając wierszami Ukrainę, Donbas, Krym, wszystką tą wojnę, która trwa od tych lat, tylko że nie nazywana po imieniu tak głośno. Po 24 lutym Dima popiera wierszami też Ukrainy, a w 20 dzień w dzień, chodząc na protesty, obserwując, znajdując trapne detale, pisał dokumentalną, wierszowaną książkę Białoruś опрокинута, Białoruś перекулена, powieść Białoruś odwrócona. Niektórych z tych wierszy przetłumaczyła Joanna Bernatowicz, niektóre Agnieszka Sowińska. Zapraszam na scenę. Dmitrij Strocow. Dzień dobry. Продемонстрирую то, о чем сказал Андрей. Zademonstruję to, o czym powiedział Andrzej. Мы с жонкой не революционеры, беспартийные и беззбройные. У нашем доме поселился цмок, закутый у броню и драпежны. Найбольш яму даспадобы наши дети, яны уже збитые, як китайский собака, уже з их скура злуплена. Мы дико стомились их ховать. У нас больше няма потаемных кутов. Что нам робить, миролюбцы, драконофилы? 13 жнивня 2020
Белорусский переклад Андрея Хадановича. Przekład Joanny Bernatowicz na język polski. My z żoną, bezpartyjni, nieuzbrojeni, żadni z nas rewolucjoniści. Do naszego domu wprowadził się smok, opancerzony i mięsożerny. Gustuje w naszych dzieciach, spałowanych niczym chińskie psy, obdartych ze skóry. Chowanie ich przed nim bardzo nas zmęczyło. Skończyły się kryjówki. Co mamy robić? Powiedzcie nam wy, pokój miłujący smokofile. 13 sierpnia 2020. Иерархи, изнасилованные милицейской дубинкой до разрыва матки на таком семейном синодальном фото из Окрестина. Иерархи, смиренно укрывающие черные гематомы в льющиеся шелка праздничных облачений, тихо сложившие перебитые кисти рук на коленях, единой глоткой, куда заколочена по рукоять милицейская дубинка, отечески возвещаете нам, телу Христову, церкви алчущей и жаждущей правды: покоритесь извергу и прекратите рыпаться, чада! Вы не понимаете, что делаете. Мы, иерархи, в тонком сне и келейной молитве видели яйца дракона, а это невероятно красиво, это ярче, чем свет, это крепче, чем смысл, это чище, чем совесть, это выше, чем Бог, и это уж точно намного дороже, чем боль. Мы — тело Христово, церковь плачущая и безутешная. Отвечаем: вы потеряли голос и утратили облик. Мы вас больше не слышим, не видим, не знаем. Иерархи. 19 августа 2020. Hierarchowie, zgwałceni milicyjną pałką aż do pęknięcia macicy na rodzinnym, synodalnym zdjęciu z aresztu Okrestina. Hierarchowie, pokornie skrywający ciemne sińce w jedwabnych fałdach odświętnych szat. Cicho składający przebite dłonie na kolanach, na całe gardła, w których milicyjne pałki utkwiły po rękojeść, głosicie po ojcowsku: nam, ciału Chrystusa, cerkwi, która łaknie i pragnie sprawiedliwości. Dzieci najmilsze, nie wiecie, co czynicie, pokłoncie się potworowi, nie stawiajcie oporu. My, hierarchowie, w nocnym widzeniu i modląc się w celi, widzieliśmy jaja smoka. Były niewiarygodnie piękne, jaśniejsze od światła, ważniejsze od sensu, czystsze od sumienia, większe niż Pan Bóg i na pewno o wiele cenniejsze niż ból. My, ciało Chrystusa, cerkiew tonąca we łzach, odpowiadamy: nie macie już głosu i nie macie twarzy. Nie słyszymy was, nie widzimy, nie znamy, hierarchowie. 19 sierpnia 2020 roku. Przekład polski Joanna Bernatowicz. В ноябре 2020-го, это был уже 4-й месяц белорусских протестов, в субботу, накануне воскресного марша, мы с друзьями собрались в одной из квартир и говорили о том, насколько мы устали за время протестов. Говорили о жестокости милиционеров и солдат. И неожиданно один из нас, мой друг, сказал: но это самое счастливое время моей жизни. И эти слова дали мне силу написать стихотворение, которое я вам прочитаю. Którejś soboty, to był 4. miesiąc protestów, zebraliśmy się z przyjaciółmi w ich mieszkaniu i rozmawialiśmy o tym, jak jesteśmy straszliwie zmęczeni tą brutalnością policji, tą przemocą, która ciągle wokół szaleje. I nagle mój przyjaciel powiedział: no tak, ale to najszczęśliwsze dni w moim życiu. I te słowa stały się impulsem do napisania tego wiersza. Это самый счастливый час за все життя моє, каже. Это як життя після смерті, само життя замість смерті. Это невозможно
гэта вытлумачыць немагчыма і не трэба. Немагчыма было прадказаць і не прызнаць немагчыма імгненна. Гэта ідзеш сярод мёртвых дамоў, а тут у воскрэсенне мёртвых, вакол у воскрэсенне мёртвых. Людзі навокал выходзяць з мёртвых дамоў, паўстаюць з магіл і выходзяць, у здзіўленні натоўпам выходзяць, і многае мноства жывых. Яны смяюцца і плачуць, пяюць і танцуюць, як несмяротныя. Нібы пупышкі на мёртвых кустах распускаюцца, нібы прастора купаецца ў воблаку белых, чырвоных і белых кветак, нібы пчолы гудуць і п'янеюць у цяжкім і хмельным пылку. Як яны любяць адно аднаго, як ніколі ніхто у жыцці маім, кажа. 21 лістапада 2020. Беларускі пераклад Андрэя Хадановича. To najszczęśliwszy czas w moim życiu, mówi. Jest jak życie po śmierci, samo życie zamiast śmierci. Tego się nie da objaśnić, ale i nie trzeba. Nie sposób było przewidzieć, nie sposób nie przyjąć natychmiastowo, że idziesz pomiędzy martwymi domami, a tu nagle zmartwychwstanie, że właśnie trwa zmartwychwstanie. Wokół wychodzą ludzie z martwych domów, powstają z grobów i idą, zdłumione tłumy idą i chmary żywych. Śmieją się i płaczą, śpiewają i tańczą, jak nieśmiertelni. Jak na martwych krzewach wykwitają pączki, jak przestrzeń kąpie się w chmurze szkarłatnych i białych kwiatów, jak pszczoły brzęczą, upijają się ciężkim, upajającym pyłkiem. Jak oni się kochają, jak nikt nigdy w moim życiu, mówi. 21 listopada 2020 roku. Przekład Agnieszka Sowińska. В феврале, в марте 22 года в социальных сетях появилось много таких высказываний людей из Российской Федерации, которые писали: «А где вы были 8 лет?» И как бы отвечая на этот вопрос, я написал стихотворение, текст. W lutym, w marcu 2022 roku w mediach społecznościowych krążyło takie pytanie: gdzie ty byłeś przez te ostatnie 8 lat? I ten wiersz jest odpowiedzią, moją odpowiedzią na to pytanie. Где я был 8 лет? Где я был последние 15 лет? Я кричал. Стоял рядом с вами и кричал. Кричал о российском вторжении в Грузию, об аннексии украинского Крыма России, о войне в Донбассе, о заклании Беларуси для военно-стратегических нужд. Я кричал, все так же и там же стою и кричу о скучающем мире людей, о щите затянувшегося перемирия, о томительном запахе страха и крови, о мечтательной жажде убийства, о надежде войны. Я кричал о предательстве жизни. Сколько будет еще отпущено лет? Кричу. 22 marca 2022. Co robiłem przez te 8 lat? Co robiłem przez ostatnie 15 lat? Krzyczałem. Stałem obok was i krzyczałem. Krzyczałem o rosyjskiej napaści na Gruzję, o aneksji Krymu, o wojnie w Donbasie, o Białorusi na rzeź prowadzonej w celach wojskowo-strategicznych. Krzyczałem i wciąż tak stoję i krzyczę. O zblazowanym świecie ludzi, o bezsensie przedłużającego się rozejmu, o mdłej woni strachu i krwi, o tęsknym pragnieniu zabijania, o nadziei wojny. Krzyczałem o zdradzie życia. Ile jeszcze lat będzie odpuszczonych? Krzyczę. 22 marca 2022 roku. Przekład polski Tomasz Mróz. Дыхание войны. Селфи на берегу. Я и солнце перед падением в воду. Погиб под Северодонецком. Ветер, ты и велосипед, тактильное извещение. Получил травмы в бою с российскими захватчиками, потерял обе ноги, ладонь и пальцы на другой руке. На 10-й праздник мы и батюшка во дворике. Грабят музеи, на оккупированных территориях Украины вывозят скифское золото. Белые ночи, сны, они в отражениях
Дыхание войны не достигает чувств. Дыхание войны проникает, как радиация. 13 июня 2022. Oddech wojny. Selfie na brzegu, ja i słońce przed upadkiem do wody. Zginął pod Siewierodonieckiem. Wiatr, ty i rower, zawiadomienie dotykiem. Został ranny w walce z rosyjskim najeźdźcą, stracił obie nogi, dłoni, palce drugiej ręki. Kościelne święto, my i Batiuszka na dworze. Okradają muzea na okupowanym terytorium Ukrainy, wywożą złoto z Cytów. Białe noce, sny w odbiciach. Oddech wojny nie dotyka uczuć. Oddech wojny przenika jak promieniowanie. 13 czerwca 2022 roku. Przekład na język polski Agnieszka Sowińska. Стихотворение написано из нового опыта, который сейчас разделяют многие белорусы. Как написал известный чешский диссидент, большой жизнелюб, изгнание забирает у человека почти все, но только в самом начале. Потом лишь добавляет и обогащает. Он уехал из Праги в 68-м, вернулся в 89-м. Очень вдохновляют его слова, но утешает то, что вернулся. 15 августа 2022. Jak napisał znany czeski dysydent, który kochał życie, wygnanie zabiera człowiekowi prawie wszystko, ale tylko na początku, potem wyłącznie daje i wzbogaca. Wyjechał z Pragi w 68, wrócił w 89. Jego słowa naprawdę inspirują, ale pociesza to, że wrócił. 15 sierpnia 2022 roku w przekładzie Agnieszki Sowińskiej. Майбутнє вийде з українського підвалу і примружиться від світла. 2 березня 2022. Переклад українською Наталії Бельченко. Дякую. Przyszłość wyjdzie z ukraińskiego schronu i oślepi ją jasność. 2 marca 2022 roku. Polski przekład Tomasz Mróz. Tak się wychodzi, czytamy tylko tych uczestników tej antologii, którzy są poza Białorusią, którzy są w bezpieczeństwie. Julia Timofejewa mieszka i jeździ razem z mężem, znanym autorem prozy i poezji Algierdem Bacharewiczem z jednego niemieckojęzycznego kraju do drugiego, najpierw austriacki Graz, potem szwajcarski Zug, obecnie dzisiaj niemiecki Hamburg. Dima Strocew mieszka w Berlinie i Nasta, czy możesz na chwilkę podać swoją książkę i wydaje tam białoruskojęzyczną poezję w serii wydawniczą Hochrod Mińsk. Taka filia mińska zbudowana przez Dimę i jego autorów. Już 9 takich książek, 8 białoruskich i białoruskojęzyczne tłumaczenie wspaniałego ukraińskiego poeta Sergieja Żadana. Chyba ciąg dalszy tej serii będzie. Ja też przeczytam kilka wierszy z minimalnymi przedmowami. Wiersz u brzegu wolności. Jestem szczęśliwy czytać w obecności osoby, która zamówiła mnie ten tekst, myśląc o piosence i śpiewaniu chorem protestów w pierwszych dni okropnych represji sierpnia 20. Miałem
wieczór do napisania. Obecna Wольга Podgajska miała noc do napisania piosenki, a teraz istnieje na płycie już legendarnego wolnego choru w wersji muzycznej. Przeczytam to w oryginale, a Asia Bernatowicz przeczyta polskie tłumaczenie Pauliny Iciuckiej. На березе воли. Лето на березе воли. До ранку немного. Стужечка сонца, а потым яшчэ. Воля не ловится у руки, разліку земнога. Хваля не ловится у рэкі, бо сонцам цячэ. Хваля мацнее, і свет на вачах маладзее. Юны прачнуўся, і слёз не хавае стары. Сонца ўстае, і прыходзіць у горад надзея. Дзень надыходзіць, і страх пакідае двары. Двор упадае ў завулак. Завулак у вуліцу. Вуліца скверам, праспектам і плошчам нясе вестку, што самае чэрствае сэрца расчуліцца. І ў немагчымую праўду павераць усе. Сонца прыходзіць да ўсіх, не пакрыўдзіць ніводнага, і ператворыцца кожны, каго не вазьмі, кволы, заплаканы раб у героя свабоднага. Людзі у народ, а народ застанецца людзьмі. Памяць герояў святлом ахінаюць нябёсы. Сонечнай стужкай, гарачую сцежкай крыві. Скрадзены голас вяртаецца ў хор шматгалосы. Лето на березе воли. Бяры i pływi. Na brzegu wolności. Lato nad rzeką wolność. Niebawem wstanie ranek. Wstążeczka światła. Więcej zawołasz, więcej. Lecz wolności w garść nie chwycisz. Ze słońca jest utkana. I fal jej nie poskromisz. To niemożliwa rzecz. Spójrz, fala wzbiera. Ziemia na oczach nam młodnieje, bo młodzi się zbudzili. Starzy nie kryją łez. Zbudziło się i słońce. I budzi się nadzieja. Strach czmycha precz z podwórek. Dzień nocy kładzie kres. Podwórka już ulicą. Ulice wnet aleją, placom, parkom i skwerom niezwykłą niosą wieść, że nasze twarde serca miękną i łagodnieją i prawdy, taka prawda, dłużej nie sposób gnieść. Jej światło promienieje, przydaje wszystkim męstwa, jest słońcem, co z serc ludzkich przegania mrok i lęk. Ludzi przekuwa w naród, nie niszcząc człowieczeństwa i w pieśń wolności zmienia zgnębiony więźniów jęk. Po niebie płyną smużki krwi naszych bohaterów. I pamięć ich, i sława w światło spowita lśni. Skradziony głos powraca do chóru głosów wielu. Lato nad rzeką wolność. Nie bój się, skacz i płyń. Jeszcze jeden wiersz związany z naszym doświadczeniem 20 i też to na zamówienie wspaniałej naszej artystki, śpiewaczki Ani Chytryk. Zechciało jej się zrobić noworoczną, wigilijną piosenkę i napisałem dla niej. Julia Timofejewa już czytała wiersze o listach, które piszemy. Też rozumiecie, o co chodzi. Новогодняя паштоўка. Будем готовать на святы печыва, рыхтаваць прэзенты і дары. Будем жыць бясстрашна і бяспечна на сваёй зямлі, гаспадары, кантрабанду дзеда Мікалая на аленях прывязуць табе і запаліць зорачка малая, ёлочку па схеме БЧБ. Наши зоркі вернуцца на сцэну, удзячную улюбёным галасам. Бо свабода і любоў бясцэнная, іншае накалядуеш сам. Вандраваць не толькі ў самалёце, не баяцца крокаў уначы, ва ўсю мошч не гнаць па галалёдзе, а на святы печыва пячы. Лёс, як навагодняя паштоўка, што сястры на волю піша брат. Краты — гэта толькі падрыхтоўка да жыцця, дзе не існуе
krat. W przekładzie Adama Pomorskiego. Kartka na Nowy Rok. Będzie się na święta piekło ciastka i prezenty szykowało skrycie. I bez trosk, bez strachu będzie gwiazdka. I we własnym kraju własne życie. Renifery dziadka Mikołaja towar dostarczyłyby z przemytu. Mała gwiazdka drzewko nam umaja. W biel i czerwień i znów biel u szczytu. Wrócą nasze gwiazdy. Niech ze sceny znowu ulubiony głos rozbrzmiewa. Wolność, miłość, te nie mają ceny, a kolędę człowiek sam dośpiewa. Podróżować znów bez ograniczeń, kroków się nocami nie bać w mroku, nie uciekać w lodowaty styczeń, ciastka piec na dzień nowego roku. Los jak kartka noworoczna. Brat siostrze ją zza krat na wolność wyśle. Kraty to rozgrzewka, mówiąc ściśle, przed tym życiem, w którym nie ma krat. Kolejny tekst będzie jakby na poziomie formalnym, nie będzie tu represji, protestów, czegoś innego, ale jakieś nowe dla mnie doświadczenie po jesieni tych dworowych protestów, gdy chodziliśmy jak na pracę, na spotkanie z ludźmi, czasem codziennie, a czasem 2-3 razy w dzień. Wyjechałem na krótko, na 3 tygodnie, już była zima, wiele śniegu, -30, Krasnogruda, pogranicze polsko-litewskie i pogranicze Krzysia i Małgosi Czyżewskich i możliwość mieć wiele czasu jakoś tak teptać ścieżkę w śniegu i zacząłem pisać takie balady podobne do takich długich, na takie długie ścieżki w śniegu, myśląc o codziennie czytając, co godziny czytając wiadomości, myśląc o bliskich, o przyjaciele, a jednocześnie miałem dług przed przyjacielem Czereja, to Witebszczyzna, miejsce urodzenia jednego wielkiego Miłosza, czyli Oskara Miłosza, Oskaras Milaszus, Oskar Milosz, wielki francuski poeta, ambasador Litwy, w którą uwierzył mistyk, wspaniały, genialny poeta, kuzyn i nauczyciel innego Miłosza Czesława, polskiego noblisty. Miałem jedną linijkę z Białorusi, z Witebszczyzny, u Czareji, Wiczareje i kilka lat nie wiedziałem, co z nią zrobić. Już w Krasnogrudzie inny Miłosz zaczął pomagać to dopisać do końca. Co interesujące, po tym zaklęciu jakby codziennie autorowi dobra pisało się. Ważne znaleźć właściwych patronów i poprosić ich o łaskę. У Чареи вечарея, ночь над сейнами устае. Верши Мілашаў Андрею будуть сниться, як своє. Над церквою белий ветах став, як вартовий уночі. Ходять верши па сусветах і спявають, ідучи. Просто з возера, з узор'я у 2 каўшы лілі святло, памянялася надвор'е, і з узор'я замело. Книга снегу і заечы след, як дарчы надпіс там. Дятел трохі недарэчы грукае, а напіс там: не пытайся, дзе і хто ты, бо нябёсам не да нас. Просто ў белыя сумёты з неба выпадае час. Глуха людзі ў Краснагрудзе, і ў Чарэі ні душы. Іншых Мілашаў не будзе. Прочинайся и пиши. W przykładzie Adama Pomorskiego. Pod wieczór gaśnie Czereja, nad sejnami gwiazdy pierwsze. Jak swoje we śnie Andreja brzmią obu Miłoszów wiersze. Ponad białą cerkwią biały stoi księżyc na widecie. Wiersze w świat powędrowały i śpiewają we wszechświecie.
Gwiazdozbiory we 2 wozy wiozły z jezior światło gwiezdne, sypnął śnieg, ścisnęły mrozy, dla gwiazd drogi nieprzejezdne. W księdze śniegu pozostanie faksymile, trop zajęczy, a na pestem niespodzianie stukanie dzięcioła dźwięczy. Skąd tytuł? Nie pytaj lepiej, niebo nie ma do nas głowy. W zaspach buty śnieg oblepi, sypie z nieba śnieg styczniowy. Cicho wszędzie, głucho wszędzie, w Czerei czy w Krasnogródzie, więcej miłoszów nie będzie. Piszmy swoje, dobrzy ludzie. Уроки французской. А на фотцы, дзе я ў зялёнцы, пачатак лета. А на той, дзе ў валёнках, пачатак горкі зімовай. Ліса пета, кажу, а света мне бісіклета. Ейны тата дырэктар школы з французскай мовай. А на 3-й фотцы купаюся ў рэчцы голы. На 4-й света з мяне смяецца ў бікіне, а на 5-й відаць аўто дырэктара школы, што паедзе з дачкой у горад і з ёй загіне. Вечарамі света спявала на дзіва нізка. Я трымцеў, калі пра маленькі караблік слухаў. У французскіх паэтаў труна, другая калыска. Па-французску дзіцячы хор, выкліканне духаў. У французаў людзі зрынутыя анёлы, і любая зямля жывому, куток чужыны. Чым далей жыву, тым меней помню са школы. І дырэктар з мяне смяецца, як Бог з машыны. Я палову жыцця не згадваў аб ім і свеце, а ўначы прыйшла і спявае, мне, як жывая, з кожнай нотай бярэ вышэй, чым на гэтым свеце. З кожным словам менш разумею, ды падпяваю. Lekcje francuskiego. Na zdjęciu początek lata. Leżę prawie że na waleta, a tu święta zimowe za pasem. Mam na nogach filcaki. Locypeta, powtarzam, a świeta poprawia mnie. Bicykleta. Jej tata to dyrektor w szkole z francuskim. Był taki. Na 3. zdjęciu kąpię się w rzece kompletnie goły. Na 4. śmieje się ze mnie nad wodą Swieta w bikini. Na 5. widoczny jest samochód dyrektora szkoły, którym pojedzie do miasta z córką i wraz z nią zginie. Wieczorami Swieta śpiewała nad podziw nisko. Drżałem, słuchając życie, łódeczko krucha. U francuskich poetów trumna bywa drugą kołyską. Dziecięcy chór po francusku to wywoływanie ducha. Ludzie u tych Francuzów to strącone anioły. Byle 5 ziemi i już obcy świat się dla żywych zaczyna. Prawdę mówiąc, im dłużej żyję, tym mniej pamiętam ze szkoły. A dyrektor śmieje się ze mnie jak Deus ex machina. Przez pół życia nie wspomniałem o nim ani o świecie. A ona przyszła nocą, jak żywa, i śpiewa nade mną. Jej głos z każdą nutą jest wyższy niż na tym świecie. Mniej z każdym słowem rozumiem, nucąc za nią w noc ciemną. І астатніе. Сучасны верш. Не бяды, што сучасны верш такі, які ёсць. Бо яго першыя чытачы перакладчыкі. І аўтар не хоча абразіць іх вершам, які нельга перакласць. Бяда, што сучасны верш такі, які ёсць, бо яго апошнія чытачы паэты, і аўтар не хоча абразіць іх вершам, які нельга напісаць. Współczesny wiersz. Nie szkodzi, że współczesny wiersz jest jaki jest, bo jego pierwsi czytelnicy to tłumacze. Autor zaś nie chce zarazić ich wierszem, którego nie da się przełożyć. Szkoda, że współczesny wiersz jest jaki jest, bo jego ostatni czytelnicy to poeci. Autor zaś nie chce zarazić ich wierszem, jakiego nie da się napisać. Велькі дзенькі аўторам і тлумачам. Мам надзею, że nikogo nie obraziliśmy podczas tego wieczora. Wielkie, wielkie dzięki za
popieranie, za solidarność wszystkim, kogo interesuje białoruska poezja i to, co stoi za słowami, które próbujemy powiedzieć, a wspaniałe, dobrzy ludzie dzielnie tłumaczą za nami. Chyba najwyższy czas pożegnać się i zamknąć ten wspaniały festiwal. W Polsce wiemy, czym jest siła wolnego słowa. Wiemy, że wolne słowo wyzwala, ale wiemy też, że trzeba dla niego budować akustyczną przestrzeń, w której to wolne słowo będzie mogło pracować, podawane z ust do ust. Jesteśmy dumni i szczęśliwi, że w ramach Warszawy Wierszy była również Białoruś Wierszy. Wcześniej, kilka dni temu, był też wieczór zatytułowany Ukraina Wierszy i tam piękne swoje przekłady wierszy Liny Kostenko czytał Bogdan Baran, prezes Fundacji Domu Literatury, który teraz zabierze głos na zakończenie. Proszę Państwa, już nasz festiwal zamykaliśmy dziś chyba kilka razy, ale ja oficjalnie, ponieważ otwierałem go, więc miałem zaszczyt otworzyć prawie 10 dni temu, więc dla symetrii oficjalnie zamknę. Chciałem podziękować organizatorom, Polskiemu Pen Klubowi, Fundacji Domu Literatury, czyli potroszę sobie, ale przede wszystkim naszej dyrekcji, która tutaj się przyczyniła do tego festiwalu. Chciałem podziękować miastu stołecznemu Warszawa za finansowe, bezcenne wsparcie. No i przede wszystkim wynieść pod niebiosa Pawła Pruchniaka, który ten festiwal wymyślił i animował przez prawie 10 dni. Chciałoby się, żeby Warszawa po tym festiwalu już nie była taka jak poprzednio, żeby stała się po polsku i białorusku Wierszawą, po ukraińsku Wirszawą. My poeci, tak. Proszę Państwa, może mamy nadzieję, że się spotkamy za rok na następnym festiwalu. A więc do zobaczenia za rok albo wcześniej. Do pobaczenia po raz hot, albo raniej. Dziękuję.